ti magamba pa wireless yathu ya Zodiac komanso pakanemba pa nthawi inake kuti tikuyembekezera mwina 2000 oposa 2500 ndi momwemo kapena tatipatseni nambala yeniyeni ya ma delegate omwe afike pano komanso kuti kaponyedwe kama chaka chisankho chimenechi ziyenda motani. Ma delegates idili komwe toyembekezera akukwana about 2600 kaponyedwe ka zisankho kakhala ndi kama ballot kuti aliyense azaponya chisankho kusankha candidate yemwe wamusangalasa iyeyo mogwirizana ndi ntchito zake ndi mmene amamuonera kuzipereka kwake ku chipani. Tikaona ndandanda wa anthu omwe akupikisana pali anthu 12 kuphatikizapo mtsogoleri wa chipani chimene cha DPP omwe akupita ndithu ku chisankho chija opanda opikisana naye zikukhala bwanji ndi momwemo is it the figure is 12 out of the 78 candidates? Ndi choncho ndithu. Chikuchitika ndi chani kuti mpaka ena kumapezeka zoti akulowa opanda opikisana naye? Zimenezo zakhala choncho poti anthu timanena kuti chipani chathu chili ma region osiyanasiyana ndi ma region imo anthu ena anaona kuti mtsogoleri omwe akuyenereka udindo umenewu ndi wakuti and poteno anthu ena anaona kuti nzizabwino kuti munthu ameneyoyo ampase support pomwe maudindo ena panali anthu ena omwe afuna kupikisana zimenezonso zinali open kuti omwe akufuna apikisane nawo apange chilichonse has been open and transparent kuti aliyense ngati akufuna kupanga participate pa udindo wina uliwonse angathe kupanga choncho. Chabwino popita chitsogolo ndi maunikanso bwino lomwe mndandanda omwe mwatulutsawu tikaonapo president wa chipani chimenechi cha DPP apita mtalika sakupikisana ndi munthu ajabi muhango vice president sakupikisana ndi wina aliyense. Tikaonanso apa ndikuona ma deputy secretary general atatu osewaso anoppose zimene zimayenda bwa? Okay, mene ndanenera kuti ma positions also anali open. Mukaona ku southern region ma VP akupikisana. Mukaonaso ku central region ma vice president akupikisana. Mukaonaso eastern region ma vice president iso akupikisana. Pomwe mufusapo pa ma deputies atatu ngati mukuziwa chipani chathu chimakhala ndi ma deputies ma region ngati national organizing secretary for example akuchokera ku southern region ndikuti akhala ndi ma deputy ma region onse atatu ndikuti amenewo kumadera kwawo kuma deputywo analibe munthu wina yemwe akufuna kupikisana nawo pa udindo umenewo kona mukuona ma deputy atatu unopposed. Chinanso chimene chandipatsa chidwi tikamagwira ntchito timatha kumva yayi kuti deputy kapena regional governor for the north, regional governor for the south, regional governor for the center ndikaona bwinobwino apapa palibepo udindo umenewo kuti udzaponyedwa kapena usankhidwa kuno. Zimenezo ndinzoona mmene mwaneneramo amene ndi ma regional governors. Elective conference iyi ndiya national governing council yomwe ili pa national level kuchipani kwathu. Ma regional governors amasankhidwa ma regional, so tili ma regions, tili ma district, tili pa constituency. So kunoko simungayembekezere kuti tukuzapanga vote constituency governor fuka iye amasankhidwa pachani pa constituency. Nde zimenezonso za ma regional governors izo zimakhala pa regional level. Iyi ndi national governing council yomwe tukusankha adindo a national governing council ya chipani. Chabwino kuno kukhale kukubwera anthu osiyanasiyana adindo osiyanasiyana sindikuonapo apolisi omwe avala uniform ngati kukhazikitsa chitetezo komabe ndaona anyamata ojintcha adzitho zawo ali pano kukhazikitsa chitetezo nchifukwa chani sitikuonapo mwina apolisi kapena chitetezo mungatsimikizire bwanji kuti pano chikhale chokhwima ngati mene tikuonera? Apolisi tapanga engage and atipangaso assure kuti atipasa support mene mukuziwira lero kwambiri ndi arrivals main function iyambika mmawa nde iwo apolisi wotinapempha kuti kuyambira pa main function atipase chitetezo and atipanga guarantee kuti atipasa chitetezo chomwe tikufunacho. Nde tiyembekezere kuti amutalika omwe ndi mtsogoleri wa chipani chimene chafike somalo ano mawa pozindikira zoti sakupikisana ndi aliyense. President apasidwa listi ya ma delegates onse ndi ma aspirants onse zinazo
omanga khale pabwino nkuyankha ndi publicity secretary ya chipani koma mmene tikunena apo we made the list open to the public and inu nomwenso mukuziwa list yomwe yatulutsidwa. Chabwino. Jones Milanzi udindo ujanso? Currently National Deputy Publicity Secretary vying for a position ya National Deputy Organizing Secretary. Chabwino Milanzi ndathokoza kuti munatenga nthawi kuti tiyankhulane. Zikomo kwambiri. Zikomo. Amene nda Jones Milanzi mmodzi mwa akuluakulu mu NGC ya chipani chimenechi cha DPP kungoti tambasulira zokonzekera za convention imeneyi komanso kungoti tsindikitsiraponso kuti kungoti pangira clarify kuti tinaona pena pake ma Deputy Secretary General atatu koma kuti akupita unopposed uncontested tamvaso kuti ayi maudindo ena ngati regional governor city masankha kuno yayi amene amasankhidwa mzigawo kungoti tambasulira momveka bwino ndimanena kuti kuno lero chomwe chikuchitika pano kuno kukomesa ho muzinda wa Blantyre ndikufika kwa nthumwi ndaonako amayi ena apa ningo akodola chifukwa choti anyamula ndithu chikwama chawo kusonyeza kuti akungofika amenewo ndingo akodola mayi ndikulandireni chikwama chanu chili kuti kodi ndaona mutanyamula chikwama kuchisiya pasi ndekuti enatu achinyamula chimenecho phukusa ameneyu kukonzekera convention. Ine ndi my Betha Dyson ndikuchokera ku Cholotava. Yeah. Pacholo pompapa. Chabwino ndimafuna ndidziwe kuti inu ndi delegate kamene mwabwereranji? Ine ndabwera kuzasangalasa ku convention ngati gule wasendeza. Yeah. Chabwino chiyembekezo chanu kuno ku msonkhano waukulu umenewo ndi chota? Chiyembekezo ndichonena kuti tikufuna convention ikhale yopambana yopanda mavuto ena aliwonse. Ikhale yopambana ndithu. Pokonzekera kuzavotera a Professor Peter Mutharika. Akuti Mutharika palibe opikisana nawo. Mwachilandira bwanji? Ndipo ndife osangalala kwambiri. Ndife osangalala. Ndipo ndi chikhulupiriro kuti a Peter Mutharika 2025 akubwereranso mboma azasinthe zinthu zaonongekazi. Ndithu ndi chikhulupiriro chanu kuti mwa Mutharika ndiye kuti amenewo ndi amene akusintha zinthu kwambiri. Ndipo iwotu anasintha kale zinangovuta koma anasintha kale. Chabwino ndipo timati inu ndi delegate phukusi lanu ndi limeneli ndikukhulupirira kuti mufuna mukalembetsa kuti mwafika pano. Zoona zake kupita kukalembetsa kuti ndafika. Chabwino dzina lijanso? Betha Dyson. Chabwino ndathokoza mayi kuti talankhulana. Zikomo kwambiri. Mmodzi mwa ma delegate nthumwi zomwe zili pano kubwera ndithu kudza lembetsa kapena abwere mu ndandanda wa anthu amene ndithu ali pano kapena akudzakhala nawo pano pa msonkhano umenewu. Ndiye kuno ndili ndi anzanga osiyanasiyana omwe tikhale tikutambasulira nawo msonkhano umenewu wa osankha adindo. Ndiye ndimuyitane mzanga John Paul Kayuni. John Paul unali ndithu ku Lilongwe koma ndithu watha mitsinje yochuluka kubwera kuno ku Blantyre. Waswera bwanji? Ndaswera Alex. Taona kuti ku Blantyre ndithu kuliso bwino. Zikuonetsa kuti the city is growing. I think it's been years. Ndabwera ku Blantyre kuno. Mwachidule ndakulanda no Blantyre. Zikomo kwambiri. Isana kuitane pano ndinaye ndikucheza ndi anthu osiyanasiyana umazungulira. Tandipatse chithunzithunzi chimene waona kuno ku Blantyre pano pakomesa. Chithunzithunzi imene ndaona makamaka ndi chakuti anthu akuoneka kuti ayamba kufika. Anthu akonzeka ndithu kuti akhale nawo pa convention imene ya DPP. Tikudziwa kuti DPP ndi chipani chachikulu
chotsutsa boma mdziko lino. Ndi chipani chimene chinali mboma koma ndi chisankho chimene tinali nacho mu 2020 chimene chachibwereza chisankho cha fresh presidential election, not chibwereza makamaka chizungu chake amati fresh presidential election, zinaonetsa kuti chipani chimenechi chinachotsedwa mboma ndipo panabwera mgwirizano cha watonse. Ndi chipani chachikulu, ndi chipani chimene chinalamulirapo boma, ndi chipani chimene tikhoza kunena kuti chikanali ndi mphamvu, chili ndi anthu ambiri. Ndiye sizodabwitsa kuona kuti kwafika gulu kunoko kuti lidzakhale nawo pa convention imeneyi pamene akufuna kusankha mtsogoleri kapena akufuna kusankha atsogoleri achipani, chifukwa imeneyo ndiye fundo yayikulu kapena ndiye nkhani yayikulu imene imachitika kuno convention. John Paul, convention ino kuchitika ndimafuna nditsindike pano kuti apa ndi kuti tikuona zinthu zikusongola. Tikudziwa kuti ku chipani cha Malawi Congress President Lazarus Chakwera ndi amene akudzayima. Kunonso DPP ili ndi convention, Mutharika akupitanso unopposed. Apatu ndiye kuti 2025 tsogolo layamba kusongola tsopano. Tikhoza kutero chifukwa muja ndafotokozera kuti convention ndi kumene zipani zimasankha utsogoleri wake. Ndiye kuti tikhoza kunena kuti anthu they are strategically positioning themselves for the election that is coming ahead just next year. Kuno tikuyembekezera kuti chipani cha DPP chibweretsa anthu kuwasanja kuti awa ndi amene tikufuna azatitsogolere ngati chipani monga momwe zinalili ku MCP ku Lilongwe sabata yatha. Ndiye tikunena kuti Peter Mutharika ndi amene ku DPP ko akunena kuti akupita unopposed, nkhani imene ikutanthauza kuti nawonso ndithu asankha kale mtsogoleri wawo ku Lilongwe. Tikudziwa kuti Achakweranso anapita unopposed ngati president wa chipani chimene cha MCP. Ndiye kuti zipani zikukonzekera chisankho chachaka chamawa. Convention ndi nthawi imene zipani zimakhala kuti zikukonzekera chisankho chimene chikubwera chaka chotsatira chake. Chabwino John Paul, tiwadzikumbutsenso amene akutionera komanso kutimvera pa Zodiac kuti tili kukomesa ho mu mzinda wa Blantyre. Kuno ndi kumene kuli convention kapena msonkhano osankha adindo wa chipani chimenechi cha Democratic Progressive DPP. Ndiye iyayi zochitika ndi zosiyanasiyana, anthu amba kufika, madelegate akufika. Ndikuona anzanga akundikodola ndi kuti mwina tingosuzumira mkatimu tione kuti muli zotani. John Paul, tikhale tikulowa mkatimu kuti tikangoona kuti zinthu zikuyenda bwanji, kuwapatsa anthu chithunzithunzi cha momwe zilili. Okay. Zodiac Radio, Zodiac Television, komanso Zodiac Online. Tsatirani msonkhano waukulu wa chipani cha DPP pano pa Zodiac la Mulungu pa 18 komanso Lolemba pa 19 August 2024. Chipani cha Democratic Progressive DPP kuyambira la Mulungu pa 18 mpaka Lolemba pa 19 August 2024 chikhala chikuchititsa msonkhano wake waukulu kukomesa mu mzinda wa Blantyre. Zodiac Broadcasting Station ikupatsirani tsatanetsatane wa zomwe zikhale zikuchitika ku msonkhanowu pa Zodiac Radio, Zodiac Television komanso Zodiac Online. Tsatirani msonkhano waukulu wa chipani cha DPP pano pa Zodiac la Mulungu pa 18 komanso Lolemba pa 19 August 2024. Chipani cha Democratic Progressive DPP kuyambira la Mulungu pa 18 mpaka Lolemba pa 19 August 2024 chikhala chikuchititsa msonkhano wake waukulu kukomesa ho mu mzinda wa Blantyre. Zodiac Broadcasting Station ikupatsirani tsatanetsatane wa zomwe zikhale zikuchitika ku msonkhanowu pa Zodiac Radio, Zodiac Television komanso Zodiac Online. Tsatirani msonkhano waukulu wa chipani cha DPP pano pa Zodiac la Mulungu pa 18 komanso Lolemba pa 19 August 2024. Chipani cha Democratic Progressive DPP
kuyambira la mulungu pa 18 mpaka lolemba pa 19 August 2024 chikhala chikuchititsa msonkhano wake waukulu kukomesa hall mu mzinda wa Blantyre. Zodiac Broadcasting Station ikupatsirani tsatanetsatane wa zomwe zikhale zikuchitika ku msonkhanowu pa Zodiac Radio, Zodiac Television komanso Zodiac Online. Tsatirani msonkhano waukulu wa chipani cha DPP pano pa Zodiac la mulungu pa 18 komanso lolemba pa 19 August 2024. Chipani cha Democratic Progressive DPP kuyambira la mulungu pa 18 mpaka lolemba pa 19 August 2024 chikhala chikuchititsa msonkhano wake waukulu kukomesa hall mu mzinda wa Blantyre. Zodiac Broadcasting Station ikupatsirani tsatanetsatane wa zomwe zikhale zikuchitika ku msonkhanowu pa Zodiac Radio, Zodiac Television komanso Zodiac Online. Tsatirani msonkhano waukulu wa chipani cha DPP pano pa Zodiac la mulungu pa 18 komanso lolemba pa 19 August 2024. Chipani cha Democratic Progressive DPP kuyambira la mulungu pa 18 mpaka lolemba pa 19 August 2024 chikhala chikuchititsa msonkhano wake waukulu kukomesa hall mu mzinda wa Blantyre. Zodiac Broadcasting Station ikupatsirani tsatanetsatane wa zomwe zikhale zikuchitika ku msonkhanowu pa Zodiac Radio, Zodiac Television komanso Zodiac Online. Tsatirani msonkhano waukulu wa chipani cha DPP pano pa Zodiac la mulungu pa 18 komanso lolemba pa 19 August 2024. Chipani cha Democratic Progressive DPP kuyambira la mulungu pa 18 mpaka lolemba pa 19 August 2024 chikhala chikuchititsa msonkhano wake waukulu kukomesa hall mu mzinda wa Blantyre. Zodiac Broadcasting Station ikupatsirani tsatanetsatane wa zomwe zikhale zikuchitika ku msonkhanowu pa Zodiac Radio, Zodiac Television komanso Zodiac Online. Tsatirani msonkhano waukulu wa chipani cha DPP pano pa Zodiac la mulungu pa 18 komanso lolemba pa 19 August 2024. Chipani cha Democratic Progressive DPP kuyambira la mulungu pa 18 mpaka lolemba pa 19 August 2024 chikhala chikuchititsa msonkhano wake waukulu kukomesa hall mu mzinda wa Blantyre. Zodiac Broadcasting Station ikupatsirani tsatanetsatane wa zomwe zikhale zikuchitika ku msonkhanowu pa Zodiac Radio, Zodiac Television komanso Zodiac Online. Tsatirani msonkhano waukulu wa chipani cha DPP pano pa Zodiac la mulungu pa 18 komanso lolemba pa 19 August 2024. Tikadali kukomesa hall mu mzinda wa Blantyre komwetu kuli zokonzekera za chisankho cha adindo mchipani cha Democratic Progressive DPP. Ndali panja kucheza ndi anthu osiyanasiyana komanso mkati muno poyamba paja tisadachite katchuthi pang'ono kuti mzanga John Paul Kayuni akuzungulira kuona kuti kodi mkati muli bwanji, kunjaku kuli bwanji kumbali ya chitetezo, madelegate kapena nthumwi zikulandiridwa bwanji malo ano. Ndiye pano mundilole kuti ndimpatse mzanga John Paul Kayuni kuti angocheza ndi anthu awiri atatu omwe anakumana nawo kale mkati muno. Siyoncho John Paul titero kuti tiyesere kuti mwina titayankhula ndi anthu kuti kodi zokonzekera kuno kukomesa hall zikuyenda bwanji chifukwa tikunena kuti msonkhano umenewu uyamba mawa. Chabwino John Paul ndikulole kuti upange zimene zotilankhulanezo. Tikupitiriza ndithu kupatsirani zimene zikuchitika kuno kukomesa hall mu mzinda wa Blantyre kumene zokonzekera za chipani cha DPP kuti achititse msonkhano wawo osankha adindo, convention pa Chingerezi. Tikhoza kunena kuti tsopano mwina tinene kuti zikupita kumapeto chifukwa ndi mawali pamene msonkhano umene ukhale kuyamba. Kungokumbutsana kuti mtsogoleri wa chipani chimenechi Arthur Peter Mutharika ndi amene adzakhale mlendo olemekezeka kuzatsekulira msonkhano umenewu. Ndili ndi mmodzi mwa anthu amene akuchita zokonzakonza kukonzekera msonkhano umenewu. Mwina choyamba nditakudziwani dzina lanu. Inetu ndi Andrew Mitepa.
Andrew Mitepa. Yeah. Andrew taona kuti muli mchipinda muno choyamba tene kuti anthu mwina eni ake chipani ma delegates anayambe kulowa inuyo muli munomo kuthamanga mwina mukutani ndipo ntchito yanu ikuyenda bwanji? Imene mwandionera neme ndanena kuti ndine Andrew Mitepa mkati muno tugwira ntchito ngati decoration nokha mukutha kuona kusogoloko imene kukuonekeramo. Ntchito imene sinali yophweka kwambiri, inali ntchito yovuta kuthamanga mwina above 3 days tikuthamanga koma tikuona mulungu kuti zazikulu zachitika komanso chachikulu chipani cha DPP ndithu chinali ndi community yabwino aliyense akatha kufika pamala kuona zinthu kuti zili bwino kwambiri and inunso mukuonanso zinthu zili bwino ndithu. Chabwino mwina kungomvetsetsa kuti inuyo ndikatswiri pa ntchito yanuyi yochita decorate kuti kungotifotokozera kuti mwina timu yanu chifukwa tikuona kuti ndi chipinda chachikulu ndithu ntchito yoti tisikanga tikuyang'ana kukamerako ndi chipinda chachikulu ndithu chimene chimakhala kuti malo anthu ambiri decoration si yamwana yayi munomo ndikaona mwambamu zonse zimachita ndinu magetsa kuthonera mwambamu china chilichonse mmene chikuoneka muhoro pamene pakuoneka white blue and my rights chimene chilichonse tachita ndifeyo at decoration gladiator decoration mwambamu kuoneka wali china chilichonse kuyambira malo unjensalu selling my rights wa DPP amene muno simaoneka choncho muli makomake koma izizi zatenga upangirwa ife kuti tikongolesemo kuti anthuwa aonekenso kuti anakonzekera motani. Ndili ndi chidwi kuti tione chifukwa tikuona kuti even pasipa kwambiri pakuoneka ngati blue amene mwabweretsa ndi china chilichonse tabweretsa ndifeyo for anyake poti panga oda nena tikufuna china chilichonse amene ali makaka chipani ngati cha DPP chipezeke chili muno. Andrew tatifotokozera utakumatinamizaso Andrew tatifotokozera kuti mukomesa ho munomo amene analowamo kuti atafika lero kungomutenga munthu kunja mwina tingopereka chitsanzo kumutenga munthu mwina kulimbe mwamutenga munthu ndi kumumanga nsalo kumaso kunkhopeku ndi kuyenda naye pagalimoto kuzafika muno mukomesa ho kungolowa naye kuzangu mponya muno ndi kumumasula sadziwa kuti ali kukomesa ho sangaziwe nimene mukuonekerana chifukwa atakuona mwina ngati ali kumparadiso. Kunena kuti anthu amene asintha malo ano ndinu anthu amene tasintha malo ake mmodzi mwawo ndineyo ena ndiyena mukuona kuthamanga mmipandomo kumatamata ena ndi ali ukoko ona abolemekezekaso anali aposo mkomiti zinthu zinaza pamwamba kwambiri zonsezi kunena kuti msonkhano mawa ukhale wabwino ndipo anthu akonzekera kwambiri ndiponso anthu amene sangakwanise kufika nile china chilichonse chili 100%. Inuyo mwatsiriza ma decoration apapa ma decoration tasiriza nkati muno apa tupita panja tikamaliseso ni mipando ndipena panga patali kuti zioneke bwino. Mwayamba liti ntchito yochita decorate ndi chipinda chachikulu chinthu tikunena chipinda chachikulu decorate tamba kupanga rachiwiri so lero tikumaliza kuti mmawa kamayamba chichonse chikhali chi perfect and mene malo apa khomwaona kuyambira pa grass pa mwamba welcome fikira nkati muno chichonse chili bwino. Chabwino iwe ndi Andrew mwati Andrew ndani Andrew Mitepa zikomo kwambiri takuchedwetsani pitani mukatsirizitse ntchito yochita decorate akunena kuti kunja kuso akuyenera apite ndithu akagwiregwire akuti anawauza a komiti ya DPP imene ikukonza convention ino ndiyesa ndi komiti yomwe ija akutsogolera Dr. George Chaponda kunena kuti paliponse tikufuna pakhale blue kapena white makaka amenewo achipani cha DPP akuti pasipa flow mukuionayi ayika tent lona chichewa chomveka bwino ayika lona ya blue imene yakhalano flow ya komesa ho komanso tikaona makomamo mukuoneka white ayika ndithu salu za makaka a white ndi zina zotero mwambamo muli waliwali ayikaso ndithu magetsi menemo paliponse pakhale blue kapena white amene amatifotokozera kuchokera ku company imene ikuchita decorate muno pabweraso wina pa. Yes. Ino ndiye ndani? Ino ndi Alex Zigemlonya amene ndili councilor wa Makwira North East. Nanonso muli gulu chifukwa tikuona kuti munomo makamaka muli anthu amene akugwiragwira kuyesetsa kuti paliponse paoneke blue ndi white akutero akuti auzidwa choncho muli gulu lomweli lochita decoration? Yeah, of course ineyo ndili kuno chifukwa kuti I'm one of member ku
Catherine. Zamadyedwe. Anthu aje asakhale ndi ya mziwa kale. Chifukwa timadziwa kuti pakakhala achipani minus kudya ndiye kuti zinthu sizinaende bwino. Kwambiri ndithu. Komano chilichonse chili chimaje ngati chipanda konsekera kwambiri. Ndipo ndikukhulupirira kuti kandi convention abwino kwambiri. Anthu adya kuno. Ndipo zokudya adya chani takonzeka mpunga zokumwa. China chilichonse chokudya anthu azikachira kusanga kusima chilichonse. Ngati mwabwera ku msonkhano wa DPP convention akuti mudya kuli mpunga nyama munthu wake ndi uyu ngati simudya ndiye kuti mumpeze ameneyo kudya kumene kuyamba liti panopa anthu ayamba kudya azamthoki anthu akudya ena tikuwatenga kumapititsa malo enera kumakadya ndithu tifotokozerani kuti makamaka ku nkhani za madyedwe tikudziwa kuti ndi nkhani zina zimenezo kukonzekera kwanu kwakhala kotani kuti mufike mpaka napoti mukukwanitsa kudyetsa gulu loseri mwataya ndalama zingati ngati mungathe kukwanitsa kudziwa komanso kuti mwina kufika mawa pamene tikhale tikutsekulira ndithu kunoko akhale akutsekulira ndithu msonkhano umenewo mukhala kuti mwina zinthu zanu mwafika nazo pali. Okay, ineyo mwina mwachidule mundilole ndingofotokoza kuti ife ngati chipani takonzeka kuti anthu adya ndipo tikunena pano anthu akutani akudya tikuwatengera kumalo kumene chipani chakonza kumene takonzera china chilichonse kumene anthu akagone mukuzowa bwino kusamala gulu si chinthu chokhweka kumalo kuno kuli anthu ambiri mmene mukuonera chipani cha anthu amachikonda ndipo emwe athu funa kuti convention ikhale kuti yapamwamba yoti wina aliyense ayamikire kuposa ma convention mmene ena onse amene angapangike mdziko. Chabwino zikomo kwambiri Alex chifukwa eno kapitirizeni anthu adye zikomo kwambiri zikomo ameneyo ndi Alex akunena kuti iyeyo ndi amene akuyang'anira zamadyedwe kuno kukomesa ho amene akukonza ndithu msonkhano umene waukulu wa chipani cha DPP ndinaona ndithu kanthawi kena kunalowa ndithu decoration kupitirira ndithu akumatamata mu mipando ndikuona mipando ina ilemba VVIP VVIP kutanthauza kuti very important very very important person kapena very very important people VVIP tikaona kwinako kuli china NGC ndiye kuti kumeneko ndi kumene kudzakhale akuluakulu achipani NGC amene amakhala amati National Governing Council kuonetsa kuti zokonzekera zikupitirirabe kuno kukomesa ho kukonzekera msonkhano waukulu wa chipani cha DPP chosankha adindo tikaona kunjako tinaona kuti chitetezo ndithu chokhwima ndikuonanso kuti pali ena amene tingachize nawo amenewa kungomuona munthuyo udziwa kuti kodi achimwene kuvala kumene sizikutentha izi aya daya chito sizingatenthe mwina tikudziweni dzina lako zinanga ndine Manuel Dines mwavalatu khanga ndimopyeza koma ndimwachitetezo ndithu izi zimathandizira ndithu zambirimbiri tatifotokozerani chitetezo chili motani panopa nena mokondwera ndimosangalala chitetezo pena pase chili mnobwino ena matinamiza kuti wachitetezo samaene akumasekerera amakhala okwiya ndizafamili yathu chitetezo ndizafamili yathu zinthu izi taona kuti kuno kukomesa ho chitetezo kungoona anthu amene avala ngati ino chonchi alipo ndithu ndawerengapo angapo kutanthauza kuti chitetezo ndi chokhwima anzanunso ndi ena tikuwaona apawa mulipo anthu angati achitetezo mwina za securities mulipo anthu angati amene mukupereka chitetezo security ndipo anthu ochuluka kwambiri ndipo anthu ochuluka kwambiri mukuyigwira bwanji ntchito yanu tikudziwa kuti pena pamakatha kukhala apolisi kumene koma kuno sitinaonepo apolisi tingoona inu kapena ndina apolisi azifa apolisi pendifana kaina kachipande ndithu mukugwira ndi ndani wina kuonetsa kuti kuno kuli chitetezo tilipo anthu ambiri ndicho chitetezo tilipo anthu ambiri ochuluka kwambiri ndanthu ena ali panja apa ena kulaondaonda chani ena tili monga mazanthu ya security chitetezo ndi chitetezo tifotokoze kuti inuyo chimene mukuyang'ana kwambiri ndi chani machidwe tifuna malo ano chinso pakhale zabata pakhale zabata ni mtendere chiyonse chikhale chabwinobwino ndithu
chabwino mwakonzekera motani bwino hata konzeka tuyeso muno takonzekera bwino sitikuopa chose simunjenje mmene sikudani ayi zinthu zathu za family zabwino bwino ndithu. mukuyembekezera zotani pa chifukwa tikunena kuti mawa ndi pamene kukhale kuti kukubwera mtsogoleri wakale wa dziko lino Arthur Peter Mutharika amene akuzatsekulira msonkhano wa chipani cha DPP mukukonzekera zotani mawa mukukonzekeranso motani chito ife kuti pachidwe kuti takonzekera bwino chilichonse chili bwino ndithu chonse chothekera takonzekera bwino malo chonse chili bwino sekretari chonse chili bwino ndithu bwana. Chabwino zikomo kwambiri mwina tichezenso ndi inu mayi kawiri zimakhala anthu mwina samakhulupirira kapena anthu amakhala odabwitsika kuona munthu amayi ngati inu akugwira ntchito zimene zachiteni inuyo mumakwanitsa bwana? Ayi ndimakwanitsa chifukwa chakulimba mtima kwanga. Pamoyo wanga sindimafuna zoyipa kwenikweni kuti zikhale pamalo pamene tilipo. Koma pamene tilipo timafunika pakhale zabwino zokhazokha. Mukugwira bwanji ntchito yanu mwayiyamba bwanji mwayiyamba liti? Ntchito iyi ndinayiyamba kalekale komano kunokono ndikhoza kunena kuti ndikoyamba kukhala wachitetezo kunoko ku convention ya chipani cha DPP ndithu. Mwina kugulu lanu amene mukupereka chitetezo amayi mulipo nokha mulipo angati amayi mukawerenga? Amayi tilipo ochulukapo ndithu mwina 10 or 15 ndi amene tilipo. Kumbali imeneyoyo tikudziwa kuti kumsonkhano uno kubweranso amayi mukugawana motani kuti aliyense alandire chitetezo chomukhala chomuyenera akabwera kumsonkhano? Okay, kugawana kwathu nkonena kuti tikuyeneka kuna kuti tuone kunena kuti une alisali nzomuyenereza zokuti alowe afike malo anowa. Amene alisali nzomuyenereza kuti afike malo anowa sakuloledwa ayi kuti afike alowe mkati munomo. Ndi zimene zilili. Zikomo kwambiri. Dzina lija? Ruth Chipole. Zikomo kwambiri Ruth Chipole chifukwa cha nthawi yanu. Tikuonanso wina wachitetezo kodi kuvala kuzibisa kunkhope mask chonchi ndi mbali ya chitetezo? Ndi mbali ya chitetezo be timangopangira kuti sinangapambane nafunika kuti ena makhala kuti ziwa ndamakani timauto mapweketsa ndimafuna tikhala kuti tisofu kuzibisa kuja kumakhala kuti ngati ndikukudziwani ndisazindikire kuti ndinu ndiye ndisakudereni mwina kuyamba kukuchezetsani muli pa ntchito. Ndimakhala ndi pa ntchito yanga ena makhala kuti akutiziwa ndayamabwera ngati moti yesa ndifenso ndimafuna tikhani timoti aziziwanso kuti afe tikugwira ntchito yathu. Ndaona kuti muli ndi zida tikuona catapult pa Chingereza amatero legeni imene chinaso ichi sichikwapo ichi zida zimenezo zokonzekera kupereka chitetezo kapena kumenyana? Usati kumenya anthu koma kulimbana ndi anthu amene akusokoneza amene osokoneza akuti ngati mubwere kuno ndi mtima woti mudzasokoneze mudzakumana ndi legeni iyi ndiye kuti legeni mmayigwiritsa motani pofuna kubweretsa bata? Tanena kuti timagwiritsa ntchito pa nthawi imene tikuona kuti pamalopo pafika poti paterera mwina munthu akutalikira kupanga zoti mwina kusongoza ngati mwina kuthawa chani ndimafuna munthu akhale pafupi ndiso timufunse mafunso oyenerera chifukwa zimene wabwera pamalo ndi zimene akuzachita. Siyongoopsezera muyigwiritsadi ntchito imene? Tigwiritsa ntchito zikafika poti tizafika poti zigwire ntchito chifukwa zina atu timaona kuti zida zina anthu amangonyamula kuti mwina aopseze munthu kuti asachite chinthu izi ikafika nthawi yoti yoyenererayo mutha kuzigwiritsa ndithu chinthu? Tagwiritsa ntchito kwambiri kwakenso tigwiritsa ntchito malingana ndi pamalo pamene palili chifukwa chinthu pamalo kamagwiritsa ntchito ndi pamalo pamene palili kuti apa tipange chonchi. Mwakonzeka motani? Tikudziwa kuti kuno mmene tabwereramo tikukamba za lero mawa pamene akhale akutsekulira mwina kuthekanso kuti kupitiranso tsiku linalo. Mwakonzeka motani kumbali ya usiku pamene kumagwa mdima kuti chitetezo chimene mukupereka masana usiku chikhalepo? Chitetezo chathu nchokwanira tili pa anthu ochuluka kwambiri pena paliponse mkati muno paliponse olo ndi kunja komwe pali chitetezo chokwanira. Chabwino tithokoza kwambiri. Dzina lija? Chikhale ndi msonkhano wake wakulu anyamula ndithu zida akuti mukabwera kunoko ndi mtima kapena nkhwidzi kuti muzasokoneze ndiye kuti mukumana ndi legeni mukumana ndi shamboko chigwira ntchito pa ino chifukwa sakufuna chisokonezo kuno yayi chimene akufuna iwowo ndi kuti kukhale bata
kukhale mtendere, chilichonse chiyende mwa mtendere. Tikupitirira kukufotokozerani zimene zikuchitika mkatikati mwa Komesa Hall mmene zogwiragwira akupitirirabe ndithu kuti aonetsetse kuti pena paliponse kapena blue anatiuza choncho Andrew amene tinacheza naye poyamba amene akutsogolera gulu limene likuchita decorate kunena kuti anauzidwa ndithu kuti paliponse makaka amuno mu Komesa Hall pakhale makaka oyera white kapena blue osati so mtundu wina yaye ndiye tikaona pasipo floor yake ayika ndithu lona ya blue imene ikuonetsa kuti ndi makaka ndithu a DPP. Mukaona mipandoyo ikuonetsa ndithu white blue palibenso mtundu wina umene mungalowe muno mu Komesa Hall ndi kupeza mtundu wina. Tikaona kumwamba ndiye ndi waliwali magetsi timababu ting'ono waliwali kuonetsa kuti mukhale moyera ndithu muno mukhale kuyera pa Chingereza amati light yabwino. Anthu akamalowa muno sakhale mdima. Tikuonanso ena akukweza ndithu makreni awo kuonetsa kuti ndithu zokonzekera zikanali mkati mwa Komesa Hall kuti mawa likamafika pamene mtsogoleri wakale wa chipani cha DPP, mtsogoleri wakale wa dziko lino amene wa Arthur Peter Mutharika akamabwera kuno kuti adzatsegulire msonkhano umenewu, chilichonse chizakhale kuti chili mchimake. Ntchito imeneyi tikuwuzidwa kuti sinayambe lero, yayamba ndithu dzana kuonetsetsa kuti chilichonse chimene chingagwire ntchito, chimene chitagwiritsidwe ntchito chalowa mchipinda muno. Aliyense akugwira ntchito yake, anthu agawana bwinobwino, pali achitetezo, pali ochita decorate, pali ndikuonanso kuti atolankhani ena kuchokera nyumba zofalitsa mawu zosiyanasiyana nawonso kuyesetsa kuti akonze malo awo akhale ndithu bwinobwino kuti ntchito ya mawa pasazakhalenso kuti wina kunena kuti ine nalisana mtsirizitse apa. Aliyense akhale kuti zake zili mchimake kukonzekera kuti agwire ntchito. Tikwere kumtunda uku tione kumene kuliso kuno ndi kumene kudzakhale akuluakulu. Kuno ndi kusanja kumene timaona pasipo pali VVIP. Alex, sindikudziwa kuti kuno kudzakhala mipando design imene ili apapai zikupereka chithunzithunzi kuti kuno kudzakhala high table. Ukaona ma microphones awa ndi apanga design kuti apa akamadzalankhula pasadzavute, koma sikuti akhala pansi apa ndipo konzekera apa. From here ndekuti pakakhala apo mwina MC, which gives us a picture kuti this is going to be the main stage, ndipo kuno kudzakhala akuluakulu msanga John Paul. Chabwino, mongo upenekera mmenemo zambiri akhale akutifotokozera ine ake amene akukonza kuno. Akuti auzidwa kuti paliponse muchipinda muno pakhale white kapena blue, pasakhale makaka ina lusi. Zimene zikuona apa kuti I think anthu analingalira, anaganizapo mozama komanso tu mwakuya. So we are expecting kuti this is going to be the color. While those coming in anthuwa ngati mmene kuonera amayi awo ndekuti ali blue pamene pet akudzakhala pa mpando umene oyera, makaka oyera ndi blue. I think it only resonates ndi macolors awo. Ukaonanso kapeti ufananiranso ndi mitundu ili pa nsaluyo. So I think ndi zinthu zoti our decoration ajomachaza nawo ndi zoti anazilingalira mozama ndikupanga chiganizo chimene chikhale chikuchitika kuno. Alex, pali china chochititsa chidwi chimene ndaona kunena kuti pali achitetezo amene si apolisi. Ndimawafunsa apa kuti kapena ndinu apolisi, akuti ife si apolisi koma ndi achitetezo achipani. Sitinaone kwa apolisi kuno, kapena mzanga waona kwa apolisi wina aliyense kuti kudzapereka chitetezo. Ndimayankhula ndi mmodzi mwa akonzi athu kunoko Emmanuel Chibwana amazoti sitinganena kuti apolisi kulibe, koma mwina apolisi ovala makaka ndi amene kulibe kunoko.
ndinafunsanso a Jones Milanzi ndi mmodzi mwa anthu omwe akukonza zimenezi mwambo uno ananena kuti ifeyo tili ndi private security nchifukwa koma cheza ndazi bambo adzitho aja ojintcha bwino anthanana zawo koma ananena kuti auzaso apolisi kuti abwere pano adzathandize kupereka chitetezo mawa kamba kuti lero ndi tsiku longofikira chabe ndiye we should expect kuti no zinthu ziyenda choncho ndipo security kuno ikhalapo yo yandi ndithu mzanga John Paul chabwino zikomo kwambiri Alex mina utitenge kuchoka pamenepo kuti tione kuti zina zimene zili kuno zochititsa chidwi zimene tingaonetse anthu amene akutionera amene akutimvera pa wireless zikhale zotani pamene tikufotokoza kunena kuti zokonzekera kuno kukomesa ho msonkhano wa chipani cha DPP osankha atsogoleri a chipani ukhale ukuyamba mawa akuti mlendo olemekezeka akhala Peter Mutharika ndi chiyembekezo zomwe ambiri zanga John Paul zikomwe amene ndi John Paul Kayuni amene amangotiunikira kuti patsaso chithunzithunzi ya momwe muno mulili kumbuyo kwangaku makakanda amenewa National Convention 2025 boma DPP muno munali nzanga mtolankhani Kassim Aubi posatenga nthawi Kassim akhale akubwera pano kuti timve ziwiri zitatu ndili ndi chidwi pa mafunso awiri atatu mzanga Kassim Aubi nawenso unatenga nthawi welcome to Blantyre Festival. Thank you so much for landera muno mukabula muti mukabula imomo muno mukabula commercial city chabwino tandipatse chithunzithunzi you've gone around wapanga interact kamena kucheza ndi akuluakulu so nawe kuonetsetsa kuti kodi zinthu kuno zili mchimake kuti mawa lino zinthu zonse ziyenda mwadongosolo zona ndithu Alex ndayesa ndithu kuyenda apo ndi apo komanso kulankhula ndi akuluakulu kudziwa kuti tsiku la lerolo ndi tsiku la busy kwambiri makamaka kwa amene akuyendetsa mwambo umenewu tayankhulapo nawo andi kummawaku akhala ali m'mameeting kuthamangathamanga kuti ziyende motere anditsimikizira ndithu kuti iwo ngati akuluakulu they are almost set china chilichonse chimene chimayenera kuti achikwaniritse pokonzekera mwambo umenewu akuti zatheka ndithu ndiye amandiwuza kuti zimene iwo akonza akukhulupirira kuti mwina pomafika masana wa lerowo akhala ndithu kuti akubwera nkuzatifotokozera mwina kutipatsa update through ngati press briefing. That's what I was about to ask. Wachita bwino kuti watambasula pamenepo kuti pakhale ulipo msonkhano umene uchafa amene timatsegula kucheza kwathu kuti tili ndi chiyembekezo chimene anditsimikizira ndithu kuti ulipo koma monga kudziwa kuti mwambo ndi waukulu andikukonzekera kwawonso akukamba ndithu kuti sakufuna kungokonzekera ngati mwapatali ndi akufuna kuti akamabwera kuti atipatse update azikhala kuti akupereka update imene ndithu ili solid komanso kuti akhale ndithu kuti akonzeka ndi atitsimikizira ndithu kuti nthawi ina iliyonse lerolo makamaka chigawo kwa kumadzuloka akhala ndithu akuyitanitsa msonkhano wa atolankhani kuti atipatse update kuti zinthu zathu takonzekera motere ndipo tiyende motere kudziwa kuti ndi msonkhano umene kukhale ma delegates monga amene akambira 2600 akhale ndithu ali munomo kuti azapange chiganizo chimene chipanichi chigwiritse ntchito mu zaka zisanu zikubwerazi kudziwa kuti lerolo zimene zichitike pano lero ndi mawa ndi zimene zipange tsogolo la chipani chimenechi mu zaka zisanu zikubwerazi anthu amene amasankhidwa pano amayenera ndithu kukhala m'maudindo amenewa kwa zaka 5 so zimene atagwirizane pano anthu amene asankhidwe pano ndi amene ayendetse ntchito za chipani chimenechi mpaka na 2030 kumafika uko so ndi msonkhano ndithu umene akuluakulu akuoneka kuti akufuna kuti china chiliyonse chiyende mwadongosolo lake. Chabwino Kassim ndathokoza unatenga nthawi it shows kuti you were actually keen about the details wadekhanazo kwambiri ndimafuna potsiriza penipeni pamene nthawi kuti 20 minutes past 2 masana ano mwina tikhale tikupumira kukonzekera msonkhano wa atolankhani pali china chimene ungafune kuti usanachoke pano ndikungotiunikira mwina chachikulu Alex chitha kungokhala kuti amaonetsa John Paul mukanema muja ndithu kuti mmene chititi chitetezo wakambaponso ngati apolisi ndiye naotero amene akuyenera kukhala pano watsimikizira anthu ndithu kuti tikayenda kunjaku chitetezo ndiye chilipo chokhwima ndipo kwa amene mwina akubwera ndi mtima oto tipite kumene kucha mwina tikachite motere mwina zosagwirizana ndi zimene zili pano iyayi amene timfunira zabwino zonse pamene akumtenga chitetezo kuti amuonese zina ndi zina so mukufunira zabwino zonse atamunyamula nanga si wakonza azibambo ajandadzi tuzedi wakonza kuti atero iyeyo ndi kufuna kwake kuchitidwa pano so koma
Ingwatsimira kuti kuipeza pa ground mmene zikuyendera tikhale ndithu tikubwera ndikuwadziwitsa anthu kuti izi zikuyenda motere koma ndithu tikayang'ana mmene zilili kunoko china chilichonse titaonena kuti chili mchimake tikungoyembekezera kuti mwina pa press briefing akhale akuti fotokozera kuti nkhani zachisankho ziyenda motani tikuona kamba ndithu kuti mwina ma opposition ambiri pakuoneka kuti ena akudutsa ni opposed zimene zichanso ndithu zikhale kuti anthu akuziona komanso akuzitsatira kudzera pa Zodiac television, Zodiac radio komanso Zodiac online. So chachikulu chimene anthu angakhale angachite ndikungokhala pamene popo mmene achuniramo asasinthe angoyika pomwepo. Kassim Aubi is taking time to just give you a clear picture of what you should expect. Tikunena kuti kuno ndi ku 2024 National Convention ya chipani cha DPP. Tikunena kuti kuno kukhale ndithu mwambo umene osankha adindo tamva alongosola momveka bwino ndipo ife tili pano mmene wafotokozera nzanga Kassim Aubi kuti pa Zodiac television online komanso pa radio tikhale tikukupatsirani ndithu mmene zinthu zikuyendera pano. Build up pongofuna kukupatsani chithunzithunzi chomwe chili kuno komesa ho ndinali ndi anzanga angapo John Paul Kayuni analipo mpano ndinalinso ndi Kassim Aubi nzanga pamakina pa Hezekiah Namonde ndemwe amatipatsa zithunzi zimene mukuzionazi. Tikatere ife pano ndekuti tingopumira kutheka mutionanso poseda pompa kuti tikupatsireni msonkhano wato lankhani umene ndithu akonza chipani chimenechi cha DPP. Ndine Alex Banda tikumanenso.